nyai paling ipekang ikut nyai ané di belakang. Yén ikut nyai ané di malu, agak sing kekeh jani. Ikut cangé di muka nak beketekul. Sing ketekul. Aba kori. Penusan atas meja. Meja di tunawan nyai. Kéngkén. Aduh. Kéngkén. Cara kolam renang. Kamar mandiné cara kolam renang. Wong cang ditu ngencah. Mending payu ngencah banget toilet umum kadén. Ngalih cang pet-pet ditu. Aget sing lipin cangé mapalu jak lipiné to. Eh, nyi wak luh jani. Dadi nak luh? Ah, dadi nak luh? Eh, cang tetep muani. Oh, nyi tetep muani. Ah. Nak betawang nyi, nak bedadi jero mangku nyi. Eh, sing bener nyi. Saja itu main mai dadi ngaturang ayah sih gitu. Oh. Di bila dua. Oh. Kamar mandiné nganggon pintu gebyok. Wih. Amat sugih né anaké dini, Bu. Saking liu pengrajin. Adi pintu gebyok, kan maksudnya ini? Eh, nawang ya pintu gebyok. Maksudnya? Nyai nawang apa sih pintu gebyok? Pintu ané koriné dadua to, cara to, cara di Paduraksan to gebyok. Adi pintu kéto. Man. Pintu ukir adané bagi cang. Man. Yén pintu gebyok to cang makiring aja, busan sing ngoyong-ngoyong, sret, gebyok. Artinya aku betah. Oh, nyai, Bu. Oh, nyai, nyai, busan ngencah to. Oh. Ini. Ya mara kéto. Ya cang. Ya cang mara majalan. Ya mara kéto ngidupang pété mi Déwa Ratu. Kéngkén. Kerané ngelekas dadi bojog. Maksud ini? Yé, ya mara idupang sret. Sing kesunyian. Ada malu. Kéngkén. Suba yang nyai yo. Kéngkén. Berarti saya mesti kéné ngencah kéto. Mai, kéngkéné anak pintuné bener dadi ngisi pengelek-elek. Saya kena basangi, saya cara gula begabyok. Bareng yang ngoyong. Aduh. Nah, kaguang ya cara pusatnya ya ngencah menuju agak ngelenteng gede ya. Maksudnya ini? Jadi kan berarti nak lo setara kan aku ini perempuan body of the woman goggles Indonesia. Eh, setara. Ah? Ada nang aluh. Aluh. Cang busan lemesina. Kéngkén. Ajak bajang-bajang di bila. Wih. Dek benot. Coba selainan potongané kiri benot, anu cesi benot. Jadi kuangan ané benot, ané kiri. Ané cena di benot. Oh, di beten lengkap ya. Benot apa ya dengan malu nasi ini? Eh, bener ya. Dong saya ngatina. Oleh selemah terus dia tangan, eh. I benot, i benot, anaknya terus tangan gaé. Kojek ya tuangan nyai mulih jagané betén dingin. Apa tuh? Lu i benot nyaga betén dingin. Lewat peteng kedet gitu, Not. Jangan, jangan i benot. Hah? Bang, bang, berondong cara di mukané. Hah? Contohnya nih, beli kacamata nih. Hah? Sorry, hello. Kak Lepel. Eh, Kak Lepel. Cang sing lepel, Bang, berondong. Sing lepel. Setara apalagi ya, biasa lah berondong-berondong itu kan kayak kalau tampilnya raw food, soul of the girls gitu loh. Ibunya ini mah terlalu mau belitan. Sangkalangnya nyenyen udah ngewang ngoyong di désa. Yén cang kan ngoyong di kota. Setara kan zaman modern harus bisa of the English woman. Suryaken, Suryaken. Nah, anu pang cepat. Nah, Suryaken ya. Suryaken sing kéngkén. Mai mulih, mai. Yang sajan kan. Oh, nyai lakar mulih. Ah? Mu mulih, mu. Kéngkén. Mu, cang kan, cang apa kunci motoré? Eh, cang nih ngapa? Luang numpang nih. Yang sajan katina. Tumbén mai tiang demen ngaturang ayah. Ah. Sing kéto. Ah. Jadi bedini collab nih beli beraya sareng Sanggar Dharma Santi. Ah. Titiang nunas dumun niki nyelang galah aja, Bos, sareng Bapak Bendésa. Bendésa, mriki dumun aja, Bos, Pak Bendésa. Sira pesengané Pak Bendésa nggih. Ini berangkat di benot. Pak Bendésa nggih, swastiastu, Bapak. Aduh. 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 Cang oké Pak Bendésa, di cang dini anyang-anyangan. Maksudnya ini kéngkén ada anyang-anyangan. Mriki dumun. Ah. Nyelang galah tiang ajak baos Pak Bendésa nggih. Mih Déwa Ratu kumisné Pak Bendésa. Aduh, ada pantun untuk Pak Bendésa. Tapi rokok manis di tanah lapang. Artiné? Kumis tipis sangat merangsang. Pak Bendésa, niki tiang saking grup LSM Beli Braya wénten titah paica. Wénten paica. Wénten sumbangan. Wénten sumbangan sing kénten. Niki sareng Bapak Profesor Doktor Sukawati Lanang Perbawa saking LSM Beli Braya menyumbangkan tiga buah genta untuk ring Kahyangan Tiga. Élingang niki Pak Jero Bendésa nggih. Ampunang magerengan banget jero mangkuné anak-anak. Tukang fotoné berisi selat tali. Suksema Pak Bendésa nggih, kanggiang niki kirang langkung nunas geng rena sinampura sing énten nggih. Pang wénten niki anggén mamuput puja wali ring Kahyangan. Jadi pang sing kéné, pang sing kéto, bisa nak panitiané bawa raina. Panitiané kan nak lemah, cang nyak ini kan dini. Ida Betara sing nyak pada begadang. Aduh, cuma ning hang Ida Betara sing nyak begadang. Undang-undang ya, nah. Jadi pang sing kéné, pang sing kéto. Benar. Masih ngibur semetoné sareng sami. Iya. Aturang ayah majogedan. Malih jebos, sira ja jauh waktu sing nyak ngiping. Mada dimulihin pang majalan angko-angko. Contohé, contohé, Benot. Uling dija cai Benot? Uling di pura. Dija laku jalané mulih, Not? Ditu di dayané. Pang terus kéto. Nggih, semeton sareng sami Pak Presiden mahiburan niki maliang-liang aturang ayah. Sing ada dadi matingtingan. Ané matingtingan jadi. Yén ané matingtingan, sing nepuk rurung mulih. Betul. Tarik segegem jaipongan. Tumbén tiang nepukin ada nak ngibing kanti kancing bajuné kelék. Eh, iya, welanga ké méméné to. Sing welanga. Sing welanga apa ya? Di meja kekeng tuh. Aduh, waktu meja di désa jali kuné maan doorprize sisan bibih ning kadén ditu benyek. Bodas sisan bojogé busan. Iya, sing ja balakiné yang méméné. Hah? Sita landep ukir bulantir. Maksudné? Bedur mendep betén ngetir-tir. Uang dan Ibu, iki sangat ngalang bibihé. Ibu ada di bedur, enggak ada di betén, kecil-kecil. Dok sajaan ngatina. Dan malu. Nah, cokot bedur Pak Jero Bébék. Ya, ya, iya. Suksma Pak Jero Bébék, ya. Cantik jelita dah. Rai. Ya. Suud malu monto nyi gerada-gerudu. Dadi apa nyi dini? Dadi penyeroan. Bé tawang nyi dadi penyeroan, matur nak bungut nyi né angkihan cangé numpet-numpet. Bungut cangé aturang itu? Ah. Wih, ya bungut cangé aturang, cang apa kon? Matur nyi mai, sing bungut nyi itu pang keles mai neket sing. Matur. Oh, oh gitu. Nila rarang nawang titiang. Tapi ini sih gitu loh. Medal semeng kadi mangkin. Apa né pacang rawusan. Dan malu storing bungut cangé non. Storing kéngkén. Itu. Oh, bergema. Oh. Nasi kéngkén. Kéto nya lo. Adané jani iluh medal semeng sakadi mangkin, apa né lakar baosang iluh tekéning imbok? Mila rarung raris ngucap. Ah, gitu belum. Kéngkén lo, kéngkén, kéngkén. Pangucapé alus manis. Dadi anak lo, dadi anak istri, apalagi bajang-bajang jak dadua sih kéto lo. Madé rai dua pirengan. Sekan gongé nak setengah tiap to. Oh. Ngiring Ida Sang Sinuhun. Adané jani iraga né ngiringang Ida Hyang Sinuhun sih kéto ya lo. Asing tunas kahuluran. Apa né ada to? Angkat adi kéngkén lakar tunas pasti kapicayang ring Ida sih kéto ya lo. Jalan jani. Kéngkén lo, kéngkén, kéngkén, jani kéngkén. Medapdap pacang tangkilan. Saja nyan lo. Pang sing nyan ulian iluh, ulian imbok nyanan. Rarat wibawan Idané. Saja bener. Jalan jani. Untuk seketabu, majumu bin uli awal. Yaning kéto jalan rai jua dapdapang. Gedé beras mangkin ragang. Gedé beras Ida was memangi. Menake Ida mangkin. Singgih Ratu sesuwunan. Durus Ratu medal mangkin. Warnane. Sukunang raja busana. Mangaran I Gringsing Wayang. Oh, kakudung Agung Sang Hyang Kunti Seraya. Maka wara nugrahan ira Hyang Hyanging Siwa lawan Uma ring Hyang Hyanging Batari. Inggih titiang Ratu, durus-durus medal Ratu. Bali wara. Titiang, titiang Ratu, titiang. Sampun kayaga niki menyatu. Ayu tuna pariatna kita. Nénten, nénten, Ratu, nénten. Titiang sampun sayaga niki menyatu, Ratu. Iya. Prati. Wéh, pananan. Kadén mimi sing jelema, Nyai. Wéh, punapi nika Hyang Betari? Kadén céléng nyén ném dini. Pribadi orang kecéléng ya dadua, Rai. Ané ada praratu jahil kéné ya. Siap. Aliwara. Ai, titiang Ratu. Enak deleng-deleng ri sapamicilan tuan mukaya mangke paliwara. Ai, ai, titiang sampun nyingakin Palungguh Cokor I Ratu, Ratu. Yan ana rikanang catus pata. Nah, yén rerehang ring catus pata sakadi napi nika Hyang Betari? Yang nawang. Apa? Kuluk nengkleng. Ya. Ya, di orang kuluk nengkleng. Mana apa? Yén rerehang titiang ring catus pata sing énten, Ratu. Iya. Aé, angob titiang mangantenang sakadi Sang Hyang Catur Muka nika, Ratu. Sang Hyang Catur Muka. Yakti nika, Ratu. Luir Sang Hyang Brahma Catur Muka mapalemahaning praja. Inggih, titiang Ratu. Ayo muji-muji. Titiang sing mamuji-muji Ratu, asuéntena niki tiang kocap. Ya. Atangian kita bangun, Nyai, bangun. Ah, iya, iya, Ratu, durus, durus, Ratu. Oh, maling sang marah. Aliwara. Ayo, tiang, tiang, Ratu. Tiang. Ayo, mangedok kita. Nénten, nénten, titiang nénten doh ring Palungguh Cokor I Ratu. Ayo, tuna pariatna rarung kita. Ayo, Ratu. Yan ana aku rikanang setra ganda mayu. Ring tengahing setra ganda mayu. Yogya. Sakadi Sang Hyang Durga Bhairawi. Maka saktinian Hyang Hyanging Siwa mapalemahan. Sayuwakti, Ratu. Nyak, kita sekam. Hah, nyak pas. Ai. Ut, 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 ut. Aget cang busan jok. Yén cang busan paek ngorang kuluk néngkléng bisa tungked itu bungut cangé kena. Maju mu jani men kéto. Eh, sing nyak. Watak kena kan sing kéngkén. Yén meleklek kan nénén tungkedé muni lantang, né. Eh, amun to lantang, né. Ya. Habis legak-legak ngira. Men amun to lantang, né, sana. Enak sairing gitu. Ai, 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 Ratu. Isun dibraya lumampah ya, aning praja. Iya, aning. Wis nawi kenan. Urip. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari sesuunan titiang. Medal semengangan Palungguh Cokor I Ratu sakadi mangkin. Napi jagi tel baos wecana nangan Palungguh Cokor I Ratu, durus-durus mawecana Ratu. Dados matiosan semitan Palungguh Cokor I Ratu. Déwara. Titiang, titiang Ratu. Kudang rahina kadén suba. Inggih. Kudang yusa kadén suba, kudang warsa kadén suba. Patut sayuwakti, Ratu. Kudang tiban kadén. Mémé ngencepang adnyana pican Ida Hyang Hyang Betari. Ngerangsukang paican Ida Hyang Betari kan kénten. Apa gén to? Napi manten nika, Ratu? Aji pangiwa. Aji kawisésa, aji panestian, panenuhan, panerangjanan, sida ancep ri sira angga sarira paliwara. Sampun minakadi telep ring anggan Palungguh Cokor I Ratu. Kalingan yang peteng. Oh, kalingan ben peteng. Lemah sasesida lawan sira Hyang Hyang Betari. Oh, kadi rasa lemah nugalang gumi, idang. Ngecepang sing kénten. Pang kéngkén Nyai nagih. Titiang wantah sairing, napi pawecanan Palungguh Cokor I Ratu titiang dados panyeroan riki sairing ring linggih Palungguh Cokor I Déwa. Sangkan mémé sakti wisésa, sawaktu wong-wong dirah diraja. Makejang sané ada jelemané di dirah diraja. Nungkul lawan sira Hyang Hyang Ibu. Sing ada bani nolih. Hyang Betari sing Rai Ratu. Satiosan ring manusa pada. Lénan kén jelema. Sisya lawan sira Walunata. Ai, nggih. Onyang maguru kén Walunata. Sami dados. Adi bisa ya maguru? Napi ngawinang sakadi asapunika? Apa ngorang gén ya masisya kén mémé, ba dadi ya sisya sing? Wénten masih. Yén ada nyén ya ngidih pekakas nyén. Oh, gitu. Oh, ngidih pekakas. Nyalanang masih ané madan pekakas, pengéger. Ané nyalanang ané suung di warung ya, eh. Pang sida lais. Ya. Bang mémé ya pengéger. Oh, ané mulané warungné ya suung, bang pengéger cék dadi ramé lantas. Antos 6 bulan gén ané bang-bang mémé onyang to. Yakti. Kasak ring angga sariranya. Telep angga ring angga sarira. Méh-méhan sakti nesti pangliakan urip ri kandang angga sarira. Wih, gitu kén wisésa. Gitu kawisésané Ratu. Sing kéto. Apin ya sing mengorang maguru. Mbok aksaran mémé aktif gitu. Ulian meli. Ulian meli. Wih. Apa buin ané saja melajah? Ané saja melajah. Cara lenda lendi waksisa misa wedana gani guyang. Lawan kita juga. Inggih patut ya. Ratu. Sairing Ratu. Kadén nonyang bebang mémé Nyai. Inggih titiang wantah nunas panugrahan Palungguh Cokor I Ratu. Kéwala paliwara. Nih, aduh. Aduh, adi ja sagetan subelit semitan Ratu nih. Dados sungsut Palungguh Cokor I Ratu. Sakti wisésa sing buin. Kalinga di Dirah sekediri raja raosan sing ada ngidang lawan mémé. Oh, neked di jagat Kediri raja. Da jadi Dirah di raja di luar Dirah, ngantek Kediri raja, ngantek ke Bali. Makejang. Sing ada bani. Kawisésan idané sing ada tanding. Kéwala tan ana swasta nulus di gumi paliwara. Sing ada jelema luung di jagaté. Menawi kita ampun miragi orta, ba nyi ningeh orta. Nih, ba nyi ningeh orta. Déréng, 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 nika Ratu. Napi nika? Orta napi nika? Putrin mémé sadiri I Diah Ratna Mangali. Inggih. Kadén to gén besik ngelah panak. Jegég kabinawa. Jegég ngelah aliang sewewengkon Dirah. Aliang sewewengkon nang Kediri, ja ngalih jegég cara iya. Tan ada nyaman pada. Sing ada tanding jegég né ngalup sakadi Sang Hyang Dedari. Darma poya. Ngelarang ané madan pedang. Adi bisa ya ngelarang Darma. Napi ngawinang sakadi asa? Mapan wit yayahné sira Empu Kutura Paliwara. Oh, nyén makada ya ngelarang ke Darma, nyuangin ajené. Sing cara ibuné bisa ngléak. Nyi, sanget nyi orang bisa ngléak, Nyi. Dadi nawang sing dadi orang-orang. Nih. Iki ngadine tuh. Ampura. Mohon mangap. Apa? Mohon mangap. Eh, adi Ratu kunden mangap anaké. Mohon maaf gitu nang. Aduh, apa maksudnya? Bangun. Panglamar ya Ratna Mangali mawali mari kana mimi. Ah, woi, woi, woi. Adi bani, adi ulianga, adi ulianga, apa makada, apa makada? Napi mawinan nika Ratu? Munyin ya di Kediri sing kéto. Sayuwakti? Sing ada ya macan, manakang ya yasu. Wah. Sing ada ya méméné bisa ngeliak, panakné sing bisa ngeliak. Aduh. Nih. Uliannya nika Ratu mangda titiang tatas uning. Kéwala ingsun sampun pawruh sira lawan. Nah, iya. Sing ada lénang kén I Patih Madri ngelah. Bah! I Patih Madri. Heeh. Eh, napi nika Ratu? Bonkah nyi wayah. Eh. Patih Madri, ané ulian Patih Madri, bungutné jelék, orang Ratna Mangali, panak pangléakan, dados kewalian sing énten. Yogya. Pui. Napi nika jagi dadi mawinan Ratu? Mangkin sapunapi? Kéwala yang tan sida walu nata wales watek walanati sing ngidang nguliang sakit keneh sing pangiwa adané di jagat. Ah, né mara top chair. Yén sing ngidang males, sing ané madan ida, sing kéto. Ah, saja benar. Mapan ngelarang pangiwa wenang sakama-kama. Inggih. Kéngkén jeg pedih basangé ngidang nyalanang. Oké, to asal begedeg basangé, jong bejalan, bejalan. Yang rikanang Darma. Yéning Darma. Nora pun magalar sing nyak ngutgut ya mantra. Oh, biarpun kéngkén sing nyak ngutgut pun mantra. Oh, saja bener nika Ratu. Apa lagi nih? Mangké aku ngutus kita, Ratu. Wih, napi nika Ratu? Jani Nyai lo. Mangda titiang uning. Mapan wus anglangsa lakon Diah Ratna Mangali, ya sira I Patih Madri ngredana ring Hyang Hyang Betari Dalem. Oh, mangké Mangkin nyai kautus kemu ring Ida Betari Dalem, lo. Ditu nyén goda ya Patih Madri nah. Di Kayangan Dalem Patih Madri goda. Gelarang kuwi Pudak Setegal. Pangeliakan Pudak Setegal. Pang kéngkén ja ban nyai pang sida san. Basmi kanang Madri di kanang buana. Oh, masih kanti mati jaman mulih. Oké, tentu. Inggih titiang wantah. Kéngkén, Nyai? Titiang wantah sairing. Inggih titiang sairing, niki ring titah anggan Palungguh Cokor I Ratu. Perang manis kegelang jariji. Wot prapiring pura playan. Inggih, sayuwakti nika Ratu. Onyang nganempang mimi, Nyai. Inggih, titiang. Onyang mantra-mantra kecaping ngaji ngetek. Mapan nyinak ngalih jelema wisésa tengen di kanang negara. Oh, ento anak dueg nyeluk. Jadi nyai kelawan imbok. Oh, tekepang napi ané paicaina tekéning Ida. Oh, mangda sida paling linglung. Oh. Inggih titiang wantah sairing, napi pawecanan Palungguh Cokor I Ratu, titiang wantah sairing, durus mangkin anggan Palungguh Cokor I Ratu. Yan mangkana ingsun bipraya ngraja dani. Inggih, malinggih, malinggih singgasanan Palungguh Cokor I Ratu. Non pening prajane. Jani, tugas berat. Tugas berat. Wak raga dini dados sisia kesayangan. Bener. Kelaran Pudak Setegal. Heeh. Ngeliakan inang nainga dini. Bener. Oh, pang sing pocol ngajah ilmu. Ya. Jalan jani pengadang pejalan Patih Madri. Itu di Kayangan Dalem. Kayangan Dalem. Pang jani bisa jani raga kemu ngelarang Pudak Setegal. Jegég nyaluk, jegég-jegég, ada jani sing kéto. Yaning kéto jalan rai jua dab-daban. Tangkil ring Kayangan Dalem mangkin. Ngadébras Ida wos majalan. Godoh sumping. Tenang, Cil. Kan. Ocis bagus, badengé badeng angus, itu né. Nyén ngaé gending bondrés itu? Nyén, adi pragat anaké dén beliang. Nyén ya sing ada lénan kéné Benot. Né jenengé mana di Benot ya? Tapi luung gendingné, Dun. Bener? Hah? Luung gendingné. Oh, luung cai ning aku pengaké seneng, Dun. Padahal ngangus, giginé kejohan ngoné. Gigin cai orang. Masalahnya ané paling terakhir sing cocok di. Adi, Dun. Kayak Yani sing ngelah tunangan orang. Sing ada nganggoang. Di sing nawang. Belakar ngemaduang nih ya. Nggih. Tapi monto ningali sekarang. Oh. Ané magending tawang, Ji. Tukang kendangé ningalin napi magending. Bodoh deh, monto kan kadang-kadang udah uli 2 bulan. Uling 2 bulan latihan iya deh, sing apal aja ke di dino. Nah, Bang, Bang. Nah, nah, mani bin, mani begitu caranya, nah. Wih, oh, ternyata nu masih rame tuh. Nggih, Bu, ngobrol mati, Bu. Subur gumi, kuatan. Bila dua. Subur gumi, bila dua nih suica, Ida Hyang Betara. Saja. Nyak mokoh-mokoh di ibu-ibu. Bisa dingau di sisi. Nggih. Subur masih. Subur. Jero penesané samah di kumisnya. Sapunapi gatra semeton titiang sareng sami? Sapunapi gatra? Inggih, sedurung titiang nangiang atur, lugrayang titiang aturang sembah pangastu ongkara duéné. Om Swastiastu. Ini mesti dakep dari bapak itu, kéweh nyakupan tangan orang Om Swastiastu. Tadi gitu. Saru kali ini bapak itu mesti dakep oleh andingan apa mecil-mecil sipar. Panggih titiang ring sastra, ampura niki majeng ring para panglingsir titiang sareng sami. Ayo. Yén ada tamu teka lantas ngucapang Om Swastiastu, hah? Berarti tamu itu ikut mendoakan semoga upacara ini berjalan dengan lancar. Betul. Ya, ampunang tepuk tangan iki, ampun. Tadi kita Oh, ini nyepak panak nih, gitu. Eh, tak nyepak orang. Jangan, ya, jangan lagi, jangan juang mémék nih, juang mémék nih. Ya gitu. Wih, moglong nih mémék. Besik dekakin kursi nih, Bung. Nggih, siki. Besik, besik, besik. Nggih, niki, naukang niki wajah nih, dari panitia niki. Nggih. Semalina makta niki kursi malih dua niki. Hah? Malina banyak sing nganti kursi ya, tapi ampura nggih. Waduh, aduh, ulang, ulang. Ini masih dakep, kelesang nemun si dakep ané mari jebos. Nggih. Ini nu pekapi, jang malu api nih. Ini nu makpak roko, kusaka ngalu roko nih. Ini nu nyunyuin panak. Hah? Sabatang ngalu panaké. Ah. Sabatang panaké maya apa nyunyuné? Ah. Ya, udah, Bu, udah, Bu, dan orang ibu, dia, dan orang ibu, dia. Ulang suara bangun, bapak itu malu orang sabatang nyunyun. Oke, bawané titiang ulah pisan, mangda seken niki semangat semeton titiang niki ring jagat Bila Dua. Om Swastiastu. Luar biasa semangat krama désa jagat Bila Dua. Saya pikir, dia pikir ngalih uli penataan penonton ini luar biasa. Enggak dong. Ané cenik-cenik, ané alit-alit, jangan di muka. Muka. Ané lingsir-lingsir, jangan di belakang. Di belakang. Konsep filsafat, konsep tato ini luar biasa. Enggak dong. Ané cenik-cenik, ané alit-alit, jangan di depan. Hah? Artinya masyarakat dan krama désa Bila Dua mengedepankan generasi muda untuk berkarya di masa depan. Maju. Tuh, ané cenik-cenik di muka. Oh. Ané tua-tua di belakang. Ané tua-tua jangan di belakang. Hah? Mencam nal andal karada rangda mesu. Hah? Jen nawang tengkejut dan makesiab. Hah? Bang Alu melaibang ke rumah sakit. Sing gitu. Sing gitu. Apa kan rana nak tua jangan di belakang? Oh. Yén ada generasi muda keliru dalam menjalani sebuah seni dan budaya, oh, generasi tua ini ané mengingatkan gitu. Oh, para penglingsir ané mengingatkan tadi gas dak rem. Saja. Oh, sing pelaibang rumah sakit. Sing. Pelaibang rumah sakit. Baji. Oh, coba cek ini ramen semeton ini. Be jam 11. Jam 11. Lu masih rame. Di Ciangon contoh. Tadi gitu. Ugal ning ngigel di désa Sidi Sudaji. Iya. Jam kutus ngayah nopéng Sidakarya. Oh. Katik penyor deh ané mau balik. Ramané mau kejang pada pules. Kenapa suun maturan mulih? Iya, yang gitu, ini mikir di Betara. Coba ci pikir né semangat semetoné. Apa mané makada ngranayang iraga ngidang nangun yadnya ageng sakadi puniki? Apa, Pak? Sangkaning bersatu iraga ngidang. Yén suba iraga di krama désané bersatu, para penglingsir dan generasi mudané bersatu, program apapun yang direncanakan oleh masyarakat Désa Bilatuwa akan selalu berjalan dengan baik. Persatuan, ya. Persatuan. Bener. Secara ci sepakat sing taén semangat ajak ngaturang ayah. Oh. Iya, ini argamayang beli déwék ciné sing ada léné cara punyan jaka, Tut. Oh, jangan cara punyan jaka. Ah, bener. Kéngkén punyan jaka? Kéngkén, ci tawang punyan jaka né. Kéngkén? Ngales, males, ngoyong né tawang dija tumbuh punyan jaka né. Dija? Di abingé. Oh, di, oh. Kulitné klés-klésan misi duk. Lén beli lén. Oh, beli cara semangat beliné lén. Kéngkén, oh. Woi, yén beli sing ada léné cara punyan bingin. Kéngkén punyan bingin? Tegeh adep mawibawa. Tegeh adep mawibawa. Oh, bener. Punyan binginé. Oh, punyan binginé. Tapi kéné. Oh. Da beli salah tanggap nah. Men kéngkén? Idup iraga di Bali né. Oh. Da beli macam-macam. Macam né. Cang orang cara punyan jaka. Oh. Beli cang orang cara punyan jaka. Bener. Da mapi-mapi beli nah. Kéngkén? Punyan jaka to liu fungsiné. Apa fungsi punyan jaka né? Uling yéhné. Tuak to. Oh, getah né. Tawang, tawang beli ada gendingan tuak to. Kéngkén? Tuak, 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 tuak. Tuak adalah nyawa. Oh. Eh, gending melok-melok to, Yan. Adi melok-melok? Coba ci pikir. Tuak adalah nyawa, ya saja tuak adalah nyawa. Bapak Gubernur Provinsi Bali né ngaé imbauan seluruh rumah sakit yang ada di Bali infusné isinin tuak. Adi infus yang tuak? Cai tuak adalah nyawa, aku né. Sing. Sing itu maksudné. Sing. Arti tuak to nah ada artiné to. Kéngkén? Tuak. Tuak. Tu ngaran tuhu atau benar. Oh. Wak to ngaran waké atau munyi. Oh. Asal iraga bisa mamunyi ané benar, bisa mamunyi ané melah, sinah liu iraga ngelah timpal. Coba jani beli pikir anak Bali nutur tuak-tuakné. Oh. Negak melingkar. Benar. Tuaké di tengah. Oh. Anggon tatakan tutur to. Pang idang iraga nutur sambil matuakan kéto. Unek-unekné makejang pesu main nganggohan banten kapurnan. Ngelah janda telu buin sing idang. Wah. Kéné kéto. Tuaké makada. Tuaké makada. Ulian punyan jaka. Ulian punyan jaka, doné beli orang to. Don punyan jaka né. Yén mudaan dik ambu. Ambu. Wayahan dik ron. Ron. Berfungsi to. Fungsiné? Yén ambuné biasané galungan, anggoné ngé pénjor. Oh, ambu. Roné, ron. Biasané galungan, anggoné ngé pénjor masih. Oh, ambu masih. Ten beli ningalin bantené misi don bingin. Nah, ngomong beli kadang nu idup. Eh, ben besik. Nah, apa? Kulit cangé orang singsing beli to. Duk. Cara duk to. Benar. Ah, jangan salah Anda. Kenapa benar? Umah Ida Betara itu pakai duk Anda. Ten nepuk umah Ida Betara nganggon don bingin. Ngomong beli kadang nu idup. Woi, binginé antep teguh. Di semua ngoyong. Ten beli nepuk bapak-bapak naar getah bingin. Beli ngabén mara nganggo anggét don bingin. Nak mati mara nganggo. Oyong di semané misi nak nengkleng. Ngomong beli kadang nu idup. Nah, nah kalah. Yén ci ajak mageranggangan, ngajak mabancangan, nganti bani ngejang nasi, cai Ketut Karkala. Kéngkén? Cocok yén alah, hang iban ci cara sing ada lain cara bébék. Eh, apa dah? Bébék. Eh, jangan. Tawang ci kéngkén bébéké? Kéngkén? Daongné lantang, seguné gedé, coba ci bungutné dawa lebihan munyi cara cai. Oh, jangan ada bébék. Cara bébék. Eh, jangan. Ah, kéngkén? Jangan salah. Apa itu? Bébék tuh binatang paling bijaksana. Ada binatang bijaksana, koné taén ngomong bébék dadi hakim. Sing ya dadi hakim. Men. Eh, bébék tuh binatang paling bijaksana tuh. Adi bisa? Coba beli tulih iraga idup di Bali nih. Oh. Ben di Bali nih. Men. Ulam suciné apa manggo? Céléng. Apa céléng? Eh, di Bilatuwa nih, Tut. Men. Nak gemuh-gemuh masyarakatné goroh-goroh mayadnya. Ulam suciné di nak céléng. Aget ulam suciné sing don bingin nang ngono. Sing nak suka céléng ulam suci. Bébék itu céléng, bébék. Beli saya ngoyong di Bila. Bébék takonang. Iya, ibu nih takon. Nah, takoné. Di ngomong pasti céléng ya, Wan. Nah. Ampura, jero. Iya, ganti kiap ganti, ganti ngaba saput, ganti. Coba aja pikir. Yén sing sangkaning bakti tuh, nanti ngaba karpet. Yén makejang masyarakat kéné, bisa ngungsi dia betul. Iya, betul, Bu, nggih. Laksana. Kemit di pura. Ulam suciné. Ulam suciné yang kari driki ring Désa Bila niki napi ulam? Bébék. Agak sing don bingin orang. Saya nak céléng tuh. Apa céléng? Bukan nak tukang laundry. Masih tukang banten, je nak mau banten. Men takonang, men. Ayo. Kalian saya. Nyet. Ada betén mau kebat, coba ci pikir baik sendiri mau sabut. Benar. Ibu yang ada di kursi itu bukan yang ukurannya sabut ini. Nggih, kenapa nggih bénjang ya, kénten, Bu. Nggih, telepon semonokané, Bu, panaké nih kan, pakaian bed cover mriki. Takonang. Ampura, Bu, nggih. Nggih, ampura, jelema nih, Bu, jelema, jelema, jelema. Jelema nih, Bu, jelema. Tapi ulam suciné niki. Oh. Céléng. Banding ya, Dut. Bandingan. Kalah di kabupaten, apa ke provinsi, kalah di provinsi, apa ke pusat. Jani jero mangku, jani takonin. Nah, cicuk menek. Nah. Di panciné itu ngoyong. Ampura, Pak Jero. Mangkin titiang mataken niki. Napi ja sané takenang titiang? Pak Jero jawab céléng. Ah! Oyong sih di. Pokoknya Pak Jero céléng, Pak Jero. Ya. Eh, jadi nyogok, Ci. Sih, maksudnya Pak Jero jawabannya céléng gitu. Eh, Ci nyogok. Yén Pak Jero nyak mesaut jawabannya céléng, mangkin upah prémoné makejang Pak Jero kebang. Nah, ngomong sih karo hidup. Apa lah? Upah prémoné 6 juta. Bungut 6 juta. Nyang orang 6 juta. Men, ngigel. Ngigel nih. Oh. Nah, ya. Ngayah. Ngigel ngayah. Oh, ngayah, ngigel. Ngigel. Yang ada je sari, tunas. Sing je ada sari, jantos. Jantos pakanti ada. Ngayah nih. Bener, bu ngayah. Ya kan ada misi sari yang 10 juta deh. Oh, iya, 10 juta. Jak dasa mahan pada 1 juta. Masalah segegong nih, itu kan bubuk darmi itu ada yang nanggung. Aku beli beraya kan tetep mahan pada 1 juta. Oh, iya, nyak misi 10 juta. Aman. Tepuk cang mareng maturan itu di Santun Toping itu. Oh. 50 tali sih. Sing ada itu candu. Gratis nih. Eh, gratis nih. Siapa Bang Pak Jero? Aku sing bayar. Jawab céléng. Pak Jero nak jawab céléng, upah topingnya Pak Jero mah. Kuliah bulan bulan mina. Iya. Wiyane meremo di bila nak gemuh-gemuh sesarine. Ah. Ibi lantas pegorsi, biasanya besik nampak siap, lelima nganggo siap. Apa, oh maya. Malu nang nganggo ada, Ji. Wah, dia bisa nak gratis nih. Oh, gratis. Gratis. Oke, ampura niki ya, majalah semeton titiang sareng sami, krama desa, enten taler dane jero mangku, para prajuru duene panitia, terutama bendahara niki nggih. Nah. Sampunang niki wantah gegonjakan nggih. Sampunang dimasukkan ke dalam hati nggih. Jangan dimasukkan ke dalam hati. Masukkan ke dalam amplop mantan meja pos ini. Oh, orang gratis. Oh, adi. Oh, leng ada LSM ini nanti. Sing suka gratis nih. Gratis. Oke, wantah kadi asapunika atur-aturan. Eh, daya cing nganggo, ane nganggo siap lelima. Oh. Awake tuni ngarit ke kutang hari tani. Wah, gitu. Mengayah. Oh, lian ngayah, eh. Wah, dia bisa gitu. Uling ada LSM ini. Ah. Bak tingale. Beli Brayo. Beli Brayo. Beli nyama kelian. Oh. Brayo artine paiketan pasemetonan uling dasar ati ngayah sejebak jagat gumi Buleleng, topeng wali, sidakarya, prembo lan calonarang secara gratis sing mabayar. Ya, ya, ampun, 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 ampun. Ati sing banget ada tepuk tangan. Tepuk tangan, rawannya di gedung-gedung belum ati nih. Oh, gratis sing mabayar. Gratis nih. Oh, pinaka apa nih? Ane kang pertama, oh. Cina bakti teken linggih Ida Betara. Pinaka bakti. Ah. Oh, ini nomor 2 nih. Nomor 2, ngajegang seni budaya Bali khususnya di Buleleng. Oh. Ane nomor 3. Nomor 3 nih. Pang idang iraga rumaket menyama braya ajak pasemetonan di Desa Bila Tua. Tuh nih paling. Bener saja. Ah. Ya, cari ci, wajah raga nih, jak makejang bateng ngayah nang tengah jam, nang jam nih. Ah. Semetone dini para penglingsir duene uling kudang bulan kadang ngerencana ane madan yadnya. Saja. Semeton titiange lanang-lanang istri-istri uling kudang minggu kadang gotong royong ane madan angun yadnya. Saja. Ibu-ibu pada mekuda kadang nganggo karwanten. Saja. Apa ane mekado nang keto? kéto. Apa makanya? Korban materi, korban waktu, korban tenaga tidak akan terhitung karena rasa bakti terhadap linggih Ratu sesuunan sané malinggih mriki. Ya. Bakti ini ané makada. Bakti ini. Nah, cara ci ané lantas ngajak beli. Hah? Bakti kapan linggih Ratu Dwagung né. Wak marekan dini adané, jadi pernah tangkilin mesti patih malu. Oh, bosné né? Ah, belum bos, ini baru bos besar ada. Adi bos besar? Tumbén jani kan gedé nang mantri Beli Braya né. Iya né. Biasané nak cenik-cenik, angling teguh dadi mantri. Luung-luung ah. Ya jani lén. Bernard Bet dadi mantri. Ya, bu, jani kamu ke jalan pura-pura sakit. Ya, sut. Oh. Adi ci cara Bernard Ber, di munyin cai né. Ah, titiang maragang munyin atuné né Ketu. Adi munyin atuné, ahi, adi. Adi, ahi, hi, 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 hi. Oh, tuh lah, kita pun ahi. Bosné né. Yes. Nggih. Kéngkén sepatutné Pulau Bali gelah lakar medal jani. Kéngkén, kéngkén patutné suba siaga makejang. Suba, suba, suba. Suba. Para panjaké suba, suba atur, suba atur. Suba, suba, suba. Suba. Pecalang sesi konsumsi suba sayaga, sayaga, sayaga. Nasi kotak né, boy, lanang asem ya. Misi nasi kotak né. Asem. Nah, imangé, imangé tuh, Rija kan kudu mesu né. Eh, kudu. Pajangé suba, pajangé suba. Payung pagut lelonték suba. Bo, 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 bo. Bo, bo, bo. Ambulan suba, ambulan. Ada ambulan? Nyén nawang ada bangka nyanan kena penyakit jantung, pang énggal apa ke rumah sakit? Kan atu sampun tiang sediaang kénten niki transport aku aman, aman, aman. Apa? Truk. Adi nganggo truk? Sing ada ambulan ané muat kena cara muntu kuda atu. Saya baru nganan mantri kelas berat. Adi kelas berat. 180 mek. Doci perawatan, doci perawatan. Ah, ten, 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 ten. Bani ci tekén gelah. Yén bani, bani ci potong gelah gajih cai né. Hah? Potong gelah. Api né? Gajih cai né. Ngayah gratis né, Yan, apa kepotong? Ih. Sing ada potong, ya. Gajih cai di puri mamarekan ngajak gelah. Pidan cai man setengah juta. Oh, bener. Jani potong gelah. Udah. Dadi 500 tali. Ah, ah, jujur. Aduh, aduh, liu gati motong. Kau uli setengah juta dadi 500 tali. Oleh ngija mah 1 juta potong di 500 tali. Adi cai main oleh gelah. Gelah oleh mesu. Sorry, Bos, sorry, Bos. Ampun, sorry, sorry. Eh, beli ugati potong dulu. Nah, gitu. Ulah. Ugas ini gaji kan setengah juta. Oh, setengah juta. Ya, ini 500 potong. Kan sampai 1 juta loh. Iya, denger nih. Eh, pidan bangga gaji setengah juta. Oh. Jani bangga gaji 500. Sing bet. Wéh, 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 jangan yang pesu. Nah, nah, lu, nah, lu, nah, lu. Eh, nah, nah, nah. Jangan yang pesu, Ci. Benar, nah, nah. Oyong, oyong, nah. Saya ngoyong, nah, tukang gaji nih, tukang gaji nih, lu, nah. Eh, nah, kesep deh, kesep deh. Oyong, lihat. Cek, oke. Mang gaji setengah juta. Pidan kan gaji setengah juta. Ah. Karena mara bebeli matur, benar. Potongnya gaji 500. Dah 500 jadi bang gaji. Berarti bisa 1 juta. Tadi liu gati mon. Wéh, pidan gelah pesu nih, pidan. Ini ada jam 3, nanti pengen sampai jam 7. Eh, helmnya bukan tuh. Ah, helm. Adi helm perawatan, Ci. Sing helm. Penangkepan tengah. Atur. Suba, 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 cing dong ngaji. Suba dadi gelah pesu. Eh, ada dungang-dunging itu, bo, bo, bo. Bo. Jadi pesuan. Eh, itu kena, eh. Nah, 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 jadi gelah apa pesu? Siaga, siaga, cai, siaga, cai, ya dari wo. Yes, lawan yang kusut. Sampun ayah sira ngrangsuk busana. Maksud gitu betul. Wak, wak bedekah. Oh, kéngkén? Kok bedikin gedé gitu. Oh, sing ada gedé. Wah, aja yang gedé nih. Oké, kén. Ini kan dia. Ha! Untuk gedé. Pacaran gitu. Pang sing kos, pang irit. Oh, cepok kan? Ah, cepok kan? Ah. Ah, kan mawibawa nah. Oh, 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 oh. Mawibawa gelah. Ah, bener. Yén suba mawi gelah, mawibawa gelah, cedaning, cedaning gelah. Nah, tut, cedaning. Cedaning, cedaning, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Aliang sai, aliang sai. Itu titiang aliang sai. Yén cara di tengah pasih cara. Wah. Yén aliang titiang sai ring tengahing segara, di tengah pasihé. Waduh. Paribawan Gusti Patih tan ja sios sakadi kapal Titanic. Hah? Tadi kapal Titanic. Gedé lebar tur tenggelam. Kapal Titanic, bungut. Tadi kapal Titanic. Orin, orin ya, Sut. Orin nyaman, Ci. Ah. Yén aliang sai yang tengahing segara, oh, Gusti Patih kadi Sang Hyang Baruna. Oh, cium, oh. Wah. Oh. Ah. Oh, lagi apa lagi? Yén cara tengah pasih cara nyén lah. Wah, yén aliang tiang sai Gusti Patih di tengahing pasih. Ajo. Sing ja sios. Oh. Sakadi Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Baruna. Oh, Baruna. Oh. Aé. Aé. Mawibawa. Mawibawa. Oh. Sami sing. Yes. Yén cara di catus patané cara nyén gelah. Wah, ring perempatan agung. Saja. Wah, paribawan Gusti Patih. Tan ja sios sakadi slender ngaspal. Oh. Ngaspal apa? Apa ora sih, apa ora sih? Slender yang ngaspal. Apa ora sih? Con. Slender aspal macam-macam. Cik, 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 bareng-bareng, cik. Duh, duh, mangkin mriki dumun adu, mangkin. Cik, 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 cik. Cik, cik, gisian, gisian. Mari kita saksikan pertarungan malam ini bersama di sudut merah Gusti Bandung bersama Busut Oscar Duasis. Are you ready? Ready. Are you ready? Sing lu. Sing yo man pelokan kén Oscar Oasis. Akhirnya saja malah film kartun. Cai. Bernard Bell lawan Oscar Oasis. Dua kaki kali. Berangkat dah, oke nih, berang-berang deh, Bang. Ada duke kok, Bang. Aduh, mangkin mriki dumun adu. Mangkin titiang matur dumun. Oh, bener. Bang, daftar salah kaprah. Ayo, ayo, Bang, kéngkén. Aduh, bareng kan nagih motong gajih tiangé. Ayo. Gajih tiangé kan setengah juta. Ah, setengah juta. Aduh, nagih kemarin mungkin 500. Ayo. Ampunang liu-liu kita motong. Oh, sing liu-liu. Dugase telun adu ngesap niki. Ngesap niki. Tiang niki melelénin titiang waktu adu ngebus dingin. Oh. Ring puskesmas I Telun. Ayo. Panawang masih cisut. I Telun niku Gusti Patih ngebus dingin. Eh, moné gedé Gusti Patih. Ya, ajak ke puskesmas. Ayo. Ajak ke puskesmas. Setoné masuntik pang sing nawang, cek tensi malu. Oh, saja. Tensiné stabil, matimbang lantas ajak ke. Matimbang. Oh, ya, iya kan matimbang. Ayo, matimbang. Mesuanga lantas timbangan daciné 40 kali 40, Dut. Ah. Oh, bener. Oh, lantas beten. Matimbang. Bener, batisné besik. Ayo. Blang. Muat. Muat. 100 kali 2. 200 kilo batisné mana besik. Mana besik itu? Bengejer jaum daciné. Boneka lantas batisné besik. Debuang. Bautné dén lu. Nah, nika titiang sampun ganti rugi titiang ring puskesmas. Oh, jadi ganti rugi. Nggih, titiang sampun ganti rugi puskesmas 2 juta nih. Wah. Daciné nika. Oh, iya, 2 juta. Masalahné ten daciné manten. Menapa nih? Kayang pondasi puskesmas nika 2 juta nika tiang ganti rugi. Mun 2 juta. Nggih, mangda atu dados masuntik. Yo. Pindah titiang lokasiné matimbang. Bener, Bu. Kebetulan di Balai Banjar ada posyandu. Ah, ada posyandu. Berikut tiang ajak atu matimbang. Ya. Nyelang timbangan tiang riko. Oh. Daciné, daciné ané misi. Kéné tak tek, tak tek. Oh. Ko kan anggén atu. Aja. Gantung aja tali dua, taliné besik di tampulé si kaja. Aja. Taliné besik di tampulé si kelod. Oh. Matimbang lantas atu. Aja. Seret. Seret. Atep lantas tampul balé banjaré. Nika malih titiang ganti rugi. Iya, ganti rugi. Malih 13 juta. Wah, tampul aku 13 juta. Tampulé bekayang, tampulé tingkep dua kuteng rame ke beden. Benyah balé banjar. Benyah, nah, nika titiang kerugian tiangé sampun 15 juta. Oh, 15 juta. Nggih, mangkin napi atu ampun, ampun potong gaji titiang. Oh, jadi mau ganti rugi dong? Nggih, mangkin damai ampun. Maro jo. Gitu caranya. Parekan sayang. Sayang. Benar saya. Jadi nas mangku nih. Mangku. Saya di mangku baru. Ini ada malah percaya terus dalam. Mangku nih. Mangku apa? Mangku cén nama. Ah, sing. Oh, semua mangku cén nama. Tengai mangku lu nama. Né malu. Oh. Né orang kucing Gusti, Gusti Patih apa? Ah, nah, sira sané ngemang-ngemang, sira sané ngaturin atu rayunané semengan. Kan tiang. Iya saja. Berarti kucit tiangé sira. Semengan, Bor. Yes, nasi jenggo. Semengan, abang, nasi jenggo. Nasi jenggo. Tengah ini, yes, nasi goreng. Abang, nasi goreng. Mari ngomong, aduh. Ayo. Kemang kucit udah lama. Berarti kucit nih. Aku nggak tahu. Wah, pasti makan lo. Ah. Siapa? Bareng-bareng tuh udah lama nih. Oh, ngiringan. Ngiringan lah. Simbar gelem mapurada, panesta madestar pedang. Masakar pucuk mapilpil, Dharma gelang kana, nyongkran lan lian. Oh, suud. Keponakan. Ayo lu. Beli kuat keponakan. Hah? Matoko meli kunyit. Artiné? Suud monto magamel, roko malu nyit. Ah. Yén ada, ada roko. Ada. Oh, di cang sing maroko di. Oh, sing man? Sing man. Bong kebang dengan atas ijo, man. Hah. Jadi, Jess? Tiang atu. Suud. Tiang atu. Bang sing makelo. Ah, nah. Mapan suba peteng nih. Oh, ini orang lemah. Sing kengken sebenarnya gelar nih, Mas. Nah, nah, nah. Udah mau jago apa lagi? Maru gedé awakné tandangé mau jaguran. Nah, nah, nah. Sorry, sorry, Bu, sorry. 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 Friend, ah, friend. Friend, friend. Sorry, jeroku. Mantap. Mantap. Ubur-ubur ikan lele. Artinya? Kubur le. Aduh, kubur le. Kubur le. Mana awaknya nggak ada lagi kubur. Mula saja jenengnya cara bangké, mula. Tuh. Kéngkéné jani. Serius ini? Ah. Duh, kita paling ceraka, rengat kena, sojar yeki. Pirengang jani tel wacanané Gusti Patih. Ah. Nggih, napi, napi, ah, nggih. Né jani mapan, né jani gelah. Dadiné para patih dini di jagat Kediri Raja né. Di. Kutus olih Ida Prabu Erlangga ngwaliang ngwangsulaken pangalamar ya Diah Ratna Manggali. Jadi? Mapan mémén ya Diah Ratna Manggali suba kelokang idang liak. Oh, méméné Ratna Manggali bisa ngeliak. Inan liak ditu di jagat Dirah. Pastika ya lakar nuntut pangwales kapining jagat. Pasti balas dendam lakar. Balas dendam. Né jani pang sing raga kalah start alunan. Apa? Tapi jani ngelah siti jani. Kemu ka Kahyangan Dalem, ngrastiti Ida Hyang Siwa, malarapan tedun antuk Ida Dalem Sidakarya. Nunas panugrahan, nunas panugrahan né mangkin pamarginé. Saja. Kéngkén, kéngkén, siaga cai. Oh, siaga, siaga, siaga. Siaga. Ayo. Ayo, jalan, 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 dah coba. Pagancangan pajalan edan rerenan. Ya. Né mapan suba ket jani di Kahyangan Dalem. Aliang-aliang I Panji Tongos lakar rangkul Ida Dalem Sidakarya. Inggih, inggih, Aratu, Aratu Dalem Sidakarya, durus, durus Aratu medal. Duaning puniki titiang sampun siaga nyanggra medal Palungguh Aratu. Ida lakar tedun dini di jagaté. Mapan suba mapanugrahan Ida Betara Pasupati. Durus, durus, Aratu. mangda sida jagaté ngemah ripah loh jinawi ngono. Sané wantah jagat itu kerta raharja. Danang Istri, terus menang aja, Bos. Danang Istri. Anak alit, anak alit nih. Bangun, bangun. Anak alit, Danang Istri, terus menang aja, Bos. Bangun. Bangun, bangun. Gerak, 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 gerak. Gerak, gerak. Hop, kencang. Nih, kencang, kencang. Nah. Tegak, tegak. Dados, dados, malinggih. Malinggih, malinggih. Tegak, tegak. Sampun, sampun. Nah. Sut. Ya. Yes. Mapan suba maan panugrahan jani. Hah? Jani jalan nyelingsir. Ijo. Dini di Kahyangan Dalem. Oh. Nyén nawang teka I Rarung tekén sisian-sisian I Calonarang. Oh, saja. Pang sing grubug, pang sing nganan grubug di jagat. Oh, ngelinang. Jani ya masa selai mana di Kahyangan Dalem. Ah, ayo. Masa selai. Kénkén, siaga. Siaga, siap, Komandan. Siap. Siap. Ah. Nggih, titiang sairing. Jalan, ada depan. Né jani jalan jua dap-dapan. Kaya kari Kahyangan Dalem. Kahyangan Dalem, ya. Betul, yo. Wah. Jangan, jangan. Bu, Bu. Nyén ngelebang kudanil dini. Eh, kudanil. Eh, nyén orang nyi kudanil. Nyén malu ngoyong jojoh kudanil nyancang caplok ke Jepang. Adi, adi bos saya orang kudanil. Kudanil orang. Kudanil orang. Mana apa, Jess? Bernard Ber. Wah, ini besar. Bernard Ber. Bernard Ber berarti adi. Ai. Gitu. Bos. Eh, sing cocok. Ya Bernard Ber kan putih. Dia nak beruang madu bener nih coklat. Adi beruang madu. Ya beruang madu kan coklat biasanya. Eh, sing. Mara cang inget. Apa? Timpalé Marsha Enda Bermiska. Miska. Weh. Balik, oh, gelah, Jess. Ini premon Calonarang apa promosi film kartun? Udah dagang film kartun. Jok saya nggak ada. Dén malu. Oke, dén malu. Ah. Nek, Beli. Ya, oke, oke. Anak lanang dini sareng tah tah lu. Emang kéngkén? Mai teka ke Kahyangan Dalem, mai ke tengah Kahyangan Dalem, celapat, celapat, nak ngéngkén. Adi celapat. Eh, nyai nak lo ajak dua. Kéngkén. Kéngkén, ini di tengah dalem celimpang, celimpang. Oh. Suba tawang tiang dini celimpang, celimpang, ngudiang dini meli, beli, meli, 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 meli. Apa meli? Ngudiang dini meli milu celak entung, celak entung. Betawang meli celak entung, celak entung, ngudiang dini nyai cak dua celingak, celinguk. Ah. Saute, betawang tiang dini celingak, celinguk, ngudiang beli dini celak. Apa? Hei! Eh, peragatan. Ini biasa tinggi. Harus Pasupati, bungut ini. Keladuk, keladuk. Pasupati. Perlu lukat, bungut ini. Perlu lukat. Eh, mangku, tuh. Ah, mangku. Mangku, swastiastu, ku. Harus apa, mangku, mangku. Niki jero niki. Dan yang malu. Di kéné-kéné ini malah gelut. Oh, besanding. Né mamunduh. Besanding. Ah. Né kaung, né bangkung. Né? Né céléng. Né kecil. Ah. Jangan tingguh. Ada suara céléng. Yén aliang serial. Ah, serial. Di Batu, di makanan spesial. Ah. Makanan spesial. Ah, nasi goreng. Yén cang nasi kuning. Nasi kuning. Yén anéné nasi padang. Méyéné? Nasi pasil. Méyéné? Oh, oh, ada bén, ada bén. Apa, apa, apa? Yén aliang di serial, yén di rurungé. Di rurungé. Ah. Yéné? Ah. Batu kerikil. Batu kerikil. Yéné? Ah. Batu kancing. Batu kancing, yéné? Yéné? Tai cicing. Ah. Mara di rurung né, nah. Ya, bos, né walék cai gedé, cai, Mas. Cai gedé, cai gedé, bos, ilung né, ya. Makanya. Gini, gini. Orang tai cicing lah. Yén cara di kamar mandi. Di kamar mandi. Oh, di, ah. Kamar mandi. Cék, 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 maksudnya. Oh, adi ja amet lamun suba abang amplop ja gedé dén bayuné, oh. Coba, ya, lamun tiang nak sing nyuang amplop, Bu. Sing nyuang amplop, sing nyuang amplop. Amplopné ulian pipisné jemak. Nah. Langsung cair. Langsung cair, mana tuh, orang? Cair. Hah? Mending sing kéto. Mana sih sing kéto, nah? Tebal kaki ampun. Di setengah gadangan. Setengah ngomong. Ngoyong, ngoyong ini ngajak dulu. Kenapa? Dan lu ngajak dulu, Bang. Yo, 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 yo. Pak Adil, siap, siap, nih, siap. Dong nak sare Ida Betara arane. Pica Ida Betara. Ah, terus? Suci dong nyapar. Oh, man. Paca, paca arane itu. Paca saja. Sing mentung engké. Men cai di mana dia, amplop? Ada kasar kisir, kasar kisir di mana ini celempang kantong? Tuh, ini tuh. Tuh. Sing harus celang masih bedik. Ada celang engké. Celedu isinya malah kantongin. Oh. Cek, ada cek, ada. Kon. Menyak celedu lipat dasar. Sret. Sret. Apa man gitu surat tanah terus? Apa tuh? Apa tuh? Kayak surat utang sih, itu surat utang. Jangan salah. Merah-merah mengalah. Nah, ini tampetangnya dua. Ah, kawan, kawan, kawan. Tuh, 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 cari di Betara ada aneh. Oh, oh, gitu. Tuh, lagi, nih, taman kéné. Ah. Oh, pakulon paduka Batara, niki madak di mulihné pang slamet angko-angko. Ah, selamat bisa angko. Nah, orang niki matur ngajeng ring dané, Jero Bendésa utawi Jero Bendésa. Ketua Panitia. Ketua Panitia. Ketua Panitia. Bapak Bendésa dipersilakan maju ke depan, Bapak. Bapak Jero Bendésa. Jero Bendésa. Bapak sira para bandé niki, Bu Darmi. Nah, Bu Darmi. Niki, ampun niki, ya, Pak Jero. Terus, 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 terus. Terus, terus. Krama sira sami, niki wénten pica sari saking dané Ibu Darmiti. Darma Weni. Darma Weni. Darmiti. Darma Weni. Bocah lu bulan ini anaknya bocah bulanan. Mau mengganti. Bulan pidan gitu. Ah, barusan orang lu. Ah, Bu, Bu, di mana? Bu. Darma Weni. Bu Darma Weni orang. Pas nggak bukan anaknya ke mikir. Nah, Bu Darma Weni orang. Orang. Kan malu. Oh. Mana Jero Bendésa kan ngéngké. Oh, iya, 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 malu, malu. Malu, malu. Ampura niki, Mas Jero. Niki izin, sari antuk. Aku bendésané polos. Niki izin. Sing cuma kanggo tumbak tepeke polosé. Niki izin sari antuk Beli Brayu niki sampun ketunas. Hah? Kawala niki malih disumakan utawi kepunian. Atur, atur saking Beli Brayu, malih atur ring Jero Bendésa ring pura puniki. Nah. Niki sesarinya kita walikan kembali, haturkan. Silakan diterima. Sesuunan. Sampun ketunas, sampun ketunas. Mangkin malih atur. Malih atur. Nggih. Majeng. Pokoknya Pak Jero Bendésa jangan dilihat dari isinya. Peteklah isinya itu. Oh iya, kan sing tawang harus petek. Nggih. Sudah, Pak Jero. Nggih, sudah. Nggih. Akan kenyam-kenyam deh bendésané. Pak. Enjep di mulihné jereng. Pak. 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 Gitu, gitu. Pak Jero. Pak. Pak, Pak. Pak Jero. 10%. Itu 10%. Tadi, gitu. Pak, ada bayar siapa? Godogan. Jadi pas sing ngalan, ah, bener, wah, walu nate. Konek. Konek. Ini mana?